Make I go back sleep. Lamba. Lamba. Lamba, wake up now. I don come, we shoot this thing. Let's shoot this thing. You said I should come now, we should shoot. Why I saw you outside just now? Why you disturbing me now? I'm still sleeping. Lamba, you wey I see outside now, wey you come complain about, say why we on gen sleep. Ah. Okay, you don catch me. You don catch me. Oba, wake up. It's time, it's time. Oh, yeah, you don catch me. I know that I've woken up since. Eh? Anyways, guys, you know, I've been thinking and I've concluded that, you see, today, I want to survive with just 5K. You heard me? 5K, which simply means I will not borrow money from anybody. I will not tell anybody to dash me money. But you see that 5K, if I can use it to still make extra money, fine. But if I can't, I will just have to survive with that 5K for 24 hours. Let's go. See, next time, no come just dey wake me. I dey pay you salary. Rubbish. Na you say make we shoot. Na you say make we shoot now. You wan survive Lagos with 5,000 naira. E shock you, ba? E shock you say I wan survive with 5K. Eh? That this time that Nigerians are facing a lot in the midst of this fuel inflation. Ah, no. I really want to know how it feels just to have 5K for just one day and see if I can survive. Okay, I fit. Nothing. I will. Lamba, you no go fit o. You dey whine me? You, for this Lagos, 5,000 naira a day. Watch and see. Yeah, na, mo see now. Yeah, do fast, mo dey go. Wetin, wait, so after this one now, wetin we come dey do next, like? Watch and see. Like I said, you no go chop. You don dey talk too much. Oh yeah, na, we dey here. Hey, oh me. Na, that is the point now. On a good day go, you know your food go pass 5K. Oh yeah, drop that camera. I don sack you. Please. My mind don dey shake. My mind don dey shake. No, I can do it. Forget I'm not Lamba. Ah, those days for trenches now. I can do it. Ah, no be 5K. That day we, those days we survive 1K. Oh. Ah, take out that camera now. Carry that camera comot. I wan baff. You want me to see my tata? No, na, but I still dey shoot. Like, I believe that today we are shooting everything you are doing now. So I don't understand. If you go cheat for that place where you dey now, where you go spend money, how go take know? Take out that camera, please. I want to baff. Make dem come dey see my. Take out that camera. No, today we dey shoot you. I said that this thing is having pride. I said, take out that camera. No be me dey pay you. Carry that camera comot for here, make I baff. If you cheat for that place, I wan take know now. Oh yeah, oh yeah, carry, come, carry that camera comot. I'm fresh right now. So guys, let me give you people the Lamba's lifestyle. Rapper. The truth is, if you want to survive in Lagos, literally survive in Lagos, one day, what you need to do, what you need to do is to stay indoors. Go outside, go outside, dey make it. Eh? Na person wey comot, na im dey spend 5K. I go tell una say I know how to spend 5K. Just for 24 hours. In fact, sef, e no go reach 5K. Bro, no possible. I think say where you dey go now? I no go chop. Mmejele nni. That makes sense. The way you come chop to me like this. Is it your business? 5,000. Yes. 5,000. Let's go. Mad. How far? Have you withdrawn the 5K I asked you to withdraw? Yeah, yeah, sure. Our 5K is here. One, two, three, four, four, five. Where the remaining 500? Mumu, you no even know say charges. See the 500. You no even know how much we draw. This mumu. Anyways, our 5K is here. This money is even big sef. How will I finish this kind of money in one day? Baba, this money is big. Bro. Abeg, this money is big, it's big. Anyways, let me go and prepare two noodles. Two noodles with two egg. At least I have that one at home. So my 5K is still intact. Which noodle? You no noodles at home. I don't understand. The carton of noodles and egg I bought, what happened to it? I cooked the last one last night. Why you go cook am? Ah. Why will you cook the last one? I noodles now. For me to eat. For you to eat. Now I wan eat Indomie. Today I want to eat Indomie. You know you will cook the noodles. I was hungry now. You were hungry. Cannot eat another thing. It's the noodles I want to eat today. Baba, order the place, make you chop. Order the place, make you para for noodles. Anyways, I don't like this thing o. Anyways, buy me two Indomie. You don dey spend the money be that o. Hey. You don dey spend the money o. Buy me two Indomie, 70, 70 naira. That's two, 140K. No, 140 naira. Then buy me egg, two, 30, 30 naira. That is 60 naira plus 140. That's 100 naira. I mean, 200 naira. Good, 200 naira. So I'll buy three egg. That's 230. So what will remain is, okay, 230 minus 500. What will remain is 270. So bring my 200. I don't understand. Small Indomie and egg, 30 naira. Small Indomie. Small Indomie, 70 naira. Two, 140. Egg, 30 naira. Three, that's 90 naira. Then bring my 270 naira change. Small Indomie is 150. Egg, 100 naira. Oh my God. Small Indomie, that small one. Eh, na small Indomie na 150 naira. Which kind of, you dey see? Na so these boys dem take dey chop my money. They will tell me something is 100 naira and it's 50 naira. Why are you lying? Ah ah. Indomie don cost. Don cost na. Indomie don cost, eh. Which kind of talk is that one? Indomie small 150, big one 250. Let me confirm. No worry, no worry. No worry, I'll call my sister. Chill. You dey whine me. Una wan cheat me. Today of all days, Baba, let me call my sister. Let me call my sister. Let me call her. You wan dey whine me? Hello? Hello? Please, how much is Indomie? The small one, that small one. How much is it? It's 150 now. You don't understand. Those small, small Indomie. Yes, the small one is 150. Then the big one is how much? The big one should be 250. Jesus. Indomie, Indomie o, Indomie no so, Indomie, Indomie, Indomie. I don't understand. So egg is now how much? 30 naira, abi? Egg is 100 naira. Jesus. When? Please, are you sure you are not, you sure? I'm sure now, that's the price now. Jesus Christ of Nazareth. Which kind? Who is that? Come now, come. How far, how much be Indomie? Tell her, tell her. Get out from here, thief. Indomie 25,000. The small one, the small one. Small, how much be small Indomie? I don't know. Then get out from here. Then you are telling me to do that. Why you not telling me 25,000? Indomie too, small one, 150, big one, 250. Which day? Indomie wey we dey chop 30 naira that day, that year. If you want to give them money, make they go buy cup. You really start to dey spend your money. I've given you 500, abi? Ah, Jesus Christ of Nazareth. All right, today I think I will not eat too much. Then in that 500, buy that big Indomie, at least 250, egg, 100 naira. That's 350. Bring my 150 naira change. Me, I don't want, let nothing miss from that 150. Yeah, no wahala. Waka fast, though. Na you cause am. Why you go dey eat my Indomie? Is it funny? Maga canteen now, it will be as if I'm wicked. They will say, if I give you blow now, it will be as if I give am blow for Indomie. Fast o, me, I'm giving you 10 minutes o. Yeah, I still have four five here. If you return my 150, it will be 4,000. 650. 650, good. Money still choke. I'm rich. Okpa, okpa, okpa is plenty. Money still choke. Let me chill on Netflix. Your can Netflix before he comes. After we eat my, bro, I will start home. If I eat my Indomie finish now, bro, nothing. So far, I no comot, bro. Nothing. Oga, Indomie wey dey say make you go buy, e dey take you 4 hours. Eh? Well done, cat walker. Give me my Indomie. Sir, I use my leg now. Where my change? Eh? My change, 150 now. Omo, I give this gate man dem. You give who my change? These people wey dey gate now. Why you go give gate man my change? Go back collect my change. Today of all days, you are giving gate man my change. Calm now, they don dey hail me. I no get any cash. I just gats give you. You give gate man my change. Na me, I'll commit murder. I'll come and collect my 150 from them. Calm down, just pulling your legs, bro. You pulling my legs. That's why I go take pull my legs, say give you smackdown. Can you imagine? Wants to joke with my 150 naira. So, my 150. Money still choke. Go market. Go market. How much you make like this? 4,650 naira. I'm still the richest. No matter. No matter. Let's go and prepare noodles. Let me show you another side of me that you've not seen. Eh? Ekelebe, ekelebe, ekelebe cooker. Ekelebe the cooker. A na-esi nri, see, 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 a na-esi nri, na-alacha efere yọta. No, one day, let's go. Let you see that part of me. You understand? That part of me. Yo. So, I put my this thing. Pot na dey craze. Oh, for you. How dey take on this gas sef? Junior! Come on this gas for me. Hey. Omo, you don call me tired today o. Forget say you tall pass me, you go chop head boot o. On gas na. See, I will slap you. Forget say you tall. Good. Why this pot cover big pass this one? More na find me this cover joor. Let me show you the part of me that can cook. Yota. Hey, first of all, you boil water. You boil the water, the water na so, na so for my water. You make it hot so that once you put your Indomie, your Indomie melt. Eh? Indomie go melt. Sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. Bro, sorry, bro, your job is to come and take videos, not for you to interrupt me. Next. Chef Lamba. Am I laughing? Yeah, do I look like a, I'm a laughing stock to you? Watch how I prepare the best noodles ever. Even Ida Basi, she go dey learn. Ida Basi needs to come to me and take classes. I'm about to take Guinness Book of Records. Guinness World Record stroke, star stroke, world record. Let's go there. Can you imagine? Hey! Na Indomie small like. But this boy told me that he wants to buy those big one. Junior! He don cheat me. He don cheat me. Me, I talk am. Anyways. You know me, I don't like, you see, some people want to make noodles, they will be breaking it, crack, crack. Me, I don't like, I like when you put it, when the thing is ready, you can do Indomie, Indomie, Indomie no joke. Who know that advert that year? Yeah, I'll make sure say nothing remain. What? What? But I will chop. You go chop. Yes. Una dey see happy. If you chop, change my name to Lord Lamba to Lord Lumba. Don't worry. Please don't distract me. I just activated the chef in me. Please. Ah, Ida Basi dey learn na. Ta. Ida Basi. Yes, she. Oh, you cook these noodles. You know those year we dey cook noodles. We cook noodles. You shouldn't put the. You can't put the two Maggi. You put two Maggi, everywhere will be salty. So you put. I know most of you don't know it. You understand? So, how many egg? Okay, egg. Okay. I think I'll use two egg so that, can't you see what I'm cooking? The best noodles ever. So that the remaining one egg, you enter, I hide am, make these people no see am. Eh, my egg don crack. Ah! Oh! Otu kokoro, na cause am. I hide this egg for here so that the person go tell me say no wake up, him wake up for night go chop am. This one now. My Indomie is boiling. Water. Yes. You know, while the Indomie is boiling, you sit and wait. Yota. My Indomie is ready. Check am. Ida Basi cook reach like this. You whine me? She no reach. E sweet. You taste this Indomie, eh? You never taste am for your life before. Best Indomie. Today, I'm supposed to go to the gym. But, omo, I gats miss that gym. 'Cause now, person go go gym now, who know wetin dey wait for am for there? You don finish gym now, wan comot, you start to dey beg you for money. All those securities now start dey beg you money. If you no give them now, you be bad person. Dem fit just come now say, "Sir, please, I want you to help me. My mother swallow shovel." Ha! How person go swallow shovel? And now if you don help that person, now come be as if you bad person. Baba, today no gym. After I eat, I just go inside. You know the vibes. Go sleep. You enter eye, abi? Close am. You wey go buy Indomie for you, no go chop. You say? You wey go buy Indomie for you, I no go chop. You wan chop? I wan chop now. You give me where I see me. I fit chook this boy this thing o. Person wey chop my Indomie yesterday night. Who, by now I suppose spend any money? I know the one that ate my Indomie. Hunger dey na, I gats chop my belle. My belle dey make noise like. Go and hustle. Go and look for your money. So you no give my chop. Yeah, I'm hungry, I'm hungry. I need to. Ị na-agwa Biati. I don dey run. I no chop. Nah, I don dey chop my egg finish now. I have to remain it. I test if your Indomie make sense now. Test o. I test. Test. Wait, I'll give you. Chill. Wait. Move around. Move around. Bring your mouth. Bring your mouth. Make you no worry now. Make I chop now. How you go feed me? Do you know it's sweet? No. E sweet or e no sweet? E sweet or e no sweet? E no sweet. E sweet or e no sweet? Come here. E no sweet. I no be lie. I no wan lie. You no wan lie. You dey craze. E sweet or e no sweet? E no sweet. E no sweet. See am. Na why people no dey help person be this. Na why we no dey help person. I help am and now I gave him Indomie. Now my Indomie no sweet. E no sweet. I no wan lie. You are mad. My Indomie no sweet. I for no beg. Please don't mind them. They are just trying to spoil my chef career that I want to start. They don't mind them. Say the truth now. Ah, why you lying? I say I no dey lie. You know, one thing about life is, you know, everybody must not like what you do. You understand? So far, it satisfies you. Like, what I know is I love this Indomie, it's the best. No lie, you still want? I'm hot. That Indomie no sweet. Oh. Point of correction, 4,650. The Indomie wey dey say e no sweet, wey I dey lick plate. Dey whine me. Junior, why you dey laugh? Ah, this one now go carry me for like 4 days. Bro, take this plate to the kitchen. Let me go out on Netflix and chill. No, Netflix, because there's no shege mege to chill with, you know? Go put this plate for kitchen. As I no go gym. Ah, this. Ah, I don belle full. My belle big. Let me watch better movie. You get? Even on a good day sef, me, I no used to go out. Eh? Go out, me. I stay indoors o. You know, think of content, brainstorm, you know, shoot content, create content, go to the gym. So, I don't know how I no fit survive with 5K. Right now sef, I finish watching movie, I sleep, wake up in the next 28 hours. I swear, wake up in the next 28 hours. You go understand say I can deal with 5K. Better sleep. Na first select movie wey I go watch. Na rain dey fall? Okay. When I pay you your money, you sup. I'll pay you. That one is, he wants to spend with you. Don't understand. Who fit recommend better movie for me? Recommend better movie for me. How many episodes? Nine seasons. Who dey call me? Abeg, guess who dey call me? Who dey call you? Hello, mommy. Hello? Ma? Eh, how are you? How are you? I'm fine. Did I eat since this today? Yeah. Hello? You sure say you don eat? Hey, mommy, I don eat. I go come your house tomorrow. Make I make sure say you eat, abeg. You know say I no dey play with you. Huh? You sure say you don eat today? Mommy, I don eat. I dey come your house tomorrow. All right, no problem. Okay, I go come. Baby, like, come. Bye bye. This one wey she no beg me money today. Hey! Maybe na tomorrow she wan come tell you wetin pass your power tomorrow. You don't know shit. Because anytime she calls, debit. See, wait, it's even suspicious. Yes, na. You don eat? I dey come your house tomorrow. I dey come your house tomorrow. Ah! But anyways. All love. Family. It's all love. Phone dey ring, na family dey call. If no be billing, na some things involve. Abi how the thing go? Anyway, so far no be today. It's all love. Money is intact. Ah. So I'm getting notification just dey enter my phone. Omo, God knows I no go open any notification. Make I open am, me I see billing. Bro, help me, I'm in the hospital. Or bro, nothing like that. You said which film, abi? Blacklist. Which one again? We need the normal movie. You dey watch cartoon? I don't understand. Find me normal movie. Ah, cartoon dey wey be say better animated cartoon dey. Please, I don't need your this thing again. Yeah. Ha! My phone don dey ring again. Ah, Sabalo. Hey, God. The responsibility to put an end to this unethical system. The main Hello, boss. Make the country How far na, Lamba? I dey, boss. How you dey? How your side? Omo, I dey o. How work dey go now? We thank God, boss. Yeah. How far? You dey Lagos? Yeah, I dey Lagos. Okay. Omo, e get one project wey I wan make we work on. I no know. As in, e dey very, very urgent. Okay. So I don't know, maybe if you show me side, make we reason am together. Okay. The tomorrow go make sense to come? Ah, omo, tomorrow I dey go Abuja tomorrow morning. I don even book flight. My flight na 9:30. So if we fit reason am today, I swear. Hi. Boss, e gats be today. I swear, if you come today, e go make sense. If you come today, e go make sense. So that we fit reason am on time, abeg. Hi. Oya na, boss, anything for you na. You na senior man, no wahala. I fit dey come like this. Like, okay. What time? Look at the expense now. Yes, yes, abeg. You come now, e go make sense. You come now. Alright, okay. Oya na, make I wear cloth dey come. Alright, alright. Abeg, I dey outside dey wait. Oya na, boss. Oya na, make we dey go. Na finally you go comot. Well, you going out. You going out. Oh, why didn't I put my phone on DND? You see what I'm talking about? And I talked about putting my phone on DND. How much is remaining? 4,650. Ha! Guy, if I buy fuel, guy, the only fuel, motor wey I dey drive, all the motors na V8. Imagine, wetin fit start that motor first na 10K fuel. Not to talk more. Ah, God. Na how much for black market? I dey talk about normal. How much is fuel price right now? 600, I think 600 going to 700. And how much I get? Four six. And I go chop later. Today of all day, eh? Na Sabalo, na him Sabalo know say he go call me to come and talk business. Today of all day. Hey. I carry my car, I don't have fuel in my car. And everything na V8. Fuel that can start my car is from 10,000. 10,000. And I have to, that means it's to book boat. To book transport too. That means it's to book transport. I swear. Oh! Sabalo, later you go know why I do like this. Later you go know. Book boat. Book transport. Let's see. Where the location? Where Sabalo dey stay? Make I cast in location. Ma book flight, book ride first. I wan use go how much? Okay, you go book, I go see am yourself. Okay. Okay. Hey! 1,002. Wetin sup now? 3824 what? 47. 38247. How much do we have? 4,650. Na everywhere still kpalash na. 4,000 and 38247. Yeah. And this 38 no be 38. If you reach there sef, if you pass 38247, that's going to 5,000. I go come, boatman fit come. Wetin you go do? Maybe me you no go. Ah, na Sabalo, na senior man. Ah, e no born me well. I have to go. No, you have to spend money then. I have an idea. Let me call a friend. You come pick me. Now who wants to be a millionaire? Call a friend. Let me call a friend. Davi. Why my guy number dey busy? Don dey ring. Dear customer, the The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. This na call a friend. Try another person. And this guy, this guy, this guy, this guy, this guy, and na him sure pass. Okay, make I call Ayomide. Ayomide. Na my guy, na my guy, na sure guy. Ayomide. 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 Una no get anybody wey fit come pick us? But just want to collect money. They collect money, ah. I don't understand. You suppose get person wey come pick us. You say they will collect money. Then why did I ask if I wanted them to not collect money? Okay, Saba. Ayomide. Ayo. Why I no dey see Ayomide number for my phone? Okay. Ayomide. Okay, seen. Ringing. Ringing. How far, Ayo? Baba. How you dey? How you dey now? I dey. Abeg, I no know. You fit come help me pick, like, come carry me go somewhere with your car? Ah, oh, Lamba, this impromptu now. Ah, why you go call me by this time, come carry you go somewhere? Ah. You go fit. My car no even, like, dey okay like this now. Abeg na, no be just carry us go, like, and na just carry me go, just carry me, like, go where I wan go. My car get issue. Lamba, ah, omo me, I no dey sure say I fit come out this night. I no dey sure. Bro, abeg na. Like, na even now sef, I wan make you carry me, na now. Oya, book Uber, book Uber, guy. Ah. Bro, I go explain if you come na, just come na, do am for me. Lamba, by this time, ah, by this time, Lamba. You dey come, abi you no dey come, you dey craze? Oya, ma run am for you now. As my guy, I dey come back from quick. Thank you, stupid boy. I dey wait for you, abeg, dey come now, abeg, abeg, abeg. You sure now? You sef sure? Thank you, brother. Oya na. Oya na. Oya. Ile. Man, you see am? When this way closes, God makes another way open. You guys need to understand, son of grace. Ma go dress. Let's go and talk business with Sabalo. In this life, have rich friends o. Have rich friends that have car. You get why? And also, you know, you need to look nice, you know, dress nice. You know, there's this thing that goes about, you know, you, like, imagine wearing short knicker, you know, being normal, coming down from a G-Wagon. It makes more sense, right? Now, using short knicker, and, okay, just be normal, coming out from a boot, they go look this one and say, "This one dey suffer." And today of all days, I will now use my short knicker, this thing now go there. They will say, "Ah, like say Lamba don dey suffer." You don grow finish. You get? So I need to dress nice, at least. Even when they see me, they go know say either my motor spoil. Ah, today of all days, they will not catch me on fresh. So I need to dress nice and look good. My phone sef don dey ring. My G is here. Hello? Yeah, no. He's outside. Yeah. Let's go. How do I look, cameraman? Fresh. Okay. Okay. Easy for your friend make e come pick you. This life, have rich friends. Have friends wey get money, wey get motor. Ayomide. Ah ah ah, kí ló dé? Ah, two camera, wetin happen? I just dey try create content, my brother. You dey try create content or you dey try do like Mashallah? How far, how far? Omo, this way you do pain me, I no go lie. Why you go call me say make I come carry you go somewhere? Where your car dey? Omo, all of them get issue. You dey whine me. Yeah. Three cars go get issue, you dey craze. Abeg, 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 e get issue. Just carry me. Mo dey go, mo dey go, don't worry. Guy, calm down, no dey whine me. If na prank, e no fit work for me. Me, I no be. No be prank now. Where your cars dey now, guy? Dey serious. They get issue now. Oya, where we dey go? Sabalo side. Saba what? Sabalo. Wetin you wan go do for Sabalo side? Me and I wan discuss one or two business like that. Omo, guy, Sabalo side far o. Sabalo. But you don agree carry me go now. You know say if na me, I run am for you. But you say you just wan go one place. Me, I think say maybe na mall you wan go now to buy stuff. Now why you dey do like? And moreover sef, wallahi, no fuel inside my car. You know as the matter be now, 700 naira per litre. Buy fuel now. You say buy fuel now. Wallahi, wo mo cre, I broke like idiot. But as I get 1K, that one push. Mo dey go, mo dey go. But I no sure, sha o. 1K, how 1K go buy fuel? Wallahi, 1K no fit buy. But I just I go support, I go support you 1K. 700 naira per litre. 700, e go remain 300 naira inside 1K. If you add 1K, that's, you go fit buy like 3 litre. Na 1K I fit support. You go fit buy like 3 litre now. How much e go remain like that? Omo, be like say me, I no know maths o. Na you know wetin I dey talk. No, no ask me. Ah, omo, we go need to branch filling station. Ma even check whether your tank even. You say me, I dey lie like you. No, sir. Na true, your tank clear. Ah, una go gats buy like fuel 7.5. 7.5 fuel. 7.5 fuel. 7.5 fuel. That one no go reach me. Lamba, abeg, come go full my tank for me. That's the best thing you can do for me right now. E dey. Lamba, e dey. Omo, you no go understand. I know, I just wan tell you one or two wey dey sup, but no. Wait, you know, don't let me dey fall my hand. Just do am for me. Me wey give you 1K, you know. I use my money do some kind investment. So Investor. But serious, I no dey lie. No wahala o, no wahala o. I dey for you. Go manage am. But bro, get wetin I wan go ask you. Wetin be that? Can you, like, survive in Lagos? Like, can you survive with 5K in Lagos for 24 hours? 5K dollars. Like 5,000 naira. Naira péré. Whereas I dey come here sef, na 4K food I chop this morning. Aje. And for afternoon, at least, I no fit chop much. 3K. Night, probably 4K too. That's like how much? That's like 10K. Who go calculate for me, abeg? That's like 11K. Shey you see am? You no dey cook for house? I no get woman. No be person wey get woman dey cook. You know, man no dey cook. Guy, I no dey cook. I want the stress now. You know Lagos pay. 5K, 5K ke for wetin? You no fit reach o. At all, at all. Wetin you wan take 5K do? You wan use 5K survive Lagos? You fit use 5K survive Lagos? Okay, mo follow. Yeah, yeah, yes. Omo, brother. Chai. You see. Ayo, those girls wey dey use it to shoot skit, how you take dey get them? So tell me. Just imagine, Lord Laba dey ask me, who use skit pass you? Who use girl? Who use girl for skit pass you? Who be this man? The girls wey dey use for your skit dey make sense. Actually, they dey make sense, but omo, na still call we dey call them. If I too dey speed talk o, make you no say I dey manage my fuel. Omo, actually, to be honest, girls dey wey dey call us for work now. Wey be say they go just full DMs. You sef, girls go too choke say who you wan choose. But last last, audience wan get wey get bum bum now. Some of them no even want the acting. Once they just see their bum bum like this, boom! Ó ti lọ. But you come dey tell person say. I come dey say na only bumbo, bumbo, bumbo you dey put for skit. No be wetin una two want be that. Don't mind them, jare. E get one day wey I post one video, no bum bum o, I get like 100K views, guys. Bum bum dey, I get 200K views. I say wow. And they go dey say no, they don't like bum bum, they don't like bum bum o. Àwọn olóṣì. So bum bum, bum bum is life. Bum bum is good. Okay, na him o. Baba, be like say me, hunger dey wire me small small. The one wey dey talk about 5K na person go leave me. I wan chop gala. I wan chop gala o. I wan gala. Gala. Yeah, na buy gala. Gala, gala. Pepsi. Come, come, come. Buy gala for us. Buy gala. You dey craze? You no go. Oga, bring 1K. I want gala. This is one. 150, that one. This one. Jesus. Bring two. Oya, Pepsi, Fanta. Brother, oya, make I give this one one gala. Oya, take. Me, give me one gala. Thank you. Na inside your money, I don do giveaway inside your money. Yeah, sharp, sharp, I go. Take this one. Gala, you say gala 150. Ah, we go chop for here too. Wetin dey happen? Where my Fanta dey? Oh, 150. How much is this? That's 450. 450 plus that boy own. Oya, bring 500. 150 now, that's 300 now. Yeah, yeah, yeah. Because I do giveaway. Bring money, don't know they do stingy, stingy. 450. 450. Bring another mineral. Another mineral. Okay, you never pay for this mineral. I never pay. My friend. Okay, this mineral na how much? No dey disgrace me. Eh? This 250. 250. 500. Omo. Hey, green light, green light, green light. Thank you. 1K don go. Guy, no dey do that now. Wait, mineral. Guy, I shock. Even me sef shock. Even me sef shock. Nigeria, where are we going? Where are we going? Okay. Baba, thanks for the... Give me my gala now. You wan chop the two. Ah, holy shit. Thanks for the gala. I appreciate it. That's why I say you're a good friend. Coke we dey buy 100, abi na 100 naira. Lamba, na that time wey dem born you be that one. Ah, everything don... Na when last you buy something for traffic? Jesus. Omo, my blood is not playing again. My blood is not playing again. You go flow, drink more Fanta. With Fanta, your blood will flow. This 150. I shock actually. But na this one off me pass 250. Wow, I gats go open factory for Fanta o. What they do? Fanta, Lamba, Lambas and Ayo Fanta industry. We dey make money. Lamba and friends. We go sell like we dey. Investment. Wait, you get myself, they do giveaway for me with my gala, with my money. That's right. That's that boy gala. Money wey no be my own. But Lamba, it's good to give now. Yeah, you give her. It's good to give. Bro, no be this time. I tell you, sir, no be 1K I give you for fuel. Wait now. Ah, you got me, I got you. No got me. Interesting. Why this Fanta be like soda? Then they give us this, what do they call this thing wey they put inside small water? Color, color, color. Wallahi, this thing does not taste Fanta. Color, color. Baba, carry this plantain chips comot for my side. Hey, plantain chips! Plantain chips! Jesus! Baba, mo buy plantain chips. When they don lock glass. Buy which plantain chips? Dey craze. Hey, man, the guy dey show me plantain chips. If I knock him teeth. Imagine. Careful, make they no jam me. No jam me. See this man dey claim. This man dey claim. Wow. He dey claim Ogbahara. Anybody wey I just eat, make you just collect am like that. But I no be eat person. They eat you, me, I go just come down. Omo, this traffic too choke. When we go reach Sapalo side like this? Me, I don tire o. As in, be like say you go come drive. And if this fuel wey we dey manage finish, we go come down trek. You go suffer. No worry. No be you, you no wan buy fuel tank. Yeah, the place far. I don talk now. No wan hear. See, no dey hold up since. Since o, since Lagos traffic. Oluwa o. It's a second hell. People don't know that we are in hell in Lagos. They thought we are in heaven. Don't worry. Lagos is second hell. Nice. I swear. Wait, I never reach my destination. Say make I park. You fit park where you know be your destination. I go. Wait, wait, why not? Ask am whether I know where. You might tell am whether I know where they dey sell kid. You want? You want? Ma call am, ma call am, ma call am. You go sabi. Call am, call am, call am. Make tell me, I wan sell my kidney. You need am, 'cause this fuel wey we buy no fit, you no fit reach anywhere. Bro, come, come, come. No enter water o. How far? My friend wan see you. You know where they sell kidney? Eh? You know where they sell kidney? No. You wan sell your kidney? I wan sell my kidney. Ah, but why you learn this thing? I wan you now. Eh? So that bless our boy now. Eh? Ah, we dey. Lamba, give am, give am. No, I no go anywhere. Lamba, no. Eh, no, anything. Ma, pity. Hey, wait, wait, Ayo. This guy. Hey. Na him be idiot. Ayo, see, see. Ayo, calm down. Ayo, on your AC now. Heat wan kill me. Oh, inside fuel wey no dey make I on AC. Fuel no dey make I on. Oya, Lamba, I don on AC. Mo go. Ah, Allah, we go trek this Abalo house. You dey think say I dey joke? Allah. Ayo, Ayo, concentrate. No vex. I don concentrate. Don't be pressured. I'm not pressured. Don't be pressured. Oh, you still wan sell your kidney, abi? I wan still sell kidney, abeg. That guy go, he decide dey joke. Make dey show me where I go fit sell. Oh God. I don't know where we fit see, like, eba, eba or groundnut. Just find one place we go see. Okay, na here. Ah, no, I can't sleep. No, no, you just enter through the other side. I go back. Eh, na idiot, thank you. I talk finish, I don turn idiot. My G. Wallahi, na trek you go trek come house, your papa close my door. Fool. Fuck you. No wahala, later na. Idiot. Idiot. I no be small. Fool. He's a big fool. Let's go and fucking meet. Forgive my F language. Let's go and meet Sir Bello. Let's go and know if the business is worth my trekking. We need to tell him I trekked. I lie for him o. Let me just tell him the truth. So let's enter the lamba mood. Oya na, bro. Coming to this guy's house, it took me 6 hours. I no even know na moon Sir Bello dey stay. Your money or your life? Ah. Your money. Lamba! Big lamba! Big lamba! Una no come dey whine you. Big lamba! Big man! Big lamba! Hey! Ah, ah! Big, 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 big lamba! I just want to be. You no know lamba? Ah, no, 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 no. No, no, no. Una no want me, abeg. This one lamba carry camera come outside. I want to tell you something. Just give me, you just pay me, say make I come cast. Na why I try. You know lamba. But you no know. You no see lamba. Just see me. I'm here creating the content for you. You paid me 500 million for to come and cast. Not for Anyway, we're just creating content based on who we be. Oga gossip me, no. Let's say Oga gossip me. Bros, na wetin I get. Gossip, I no get. So, gossip me, Sir Bello has, like, up to, like, 1 million living in his house. Wait. So guys, you are free. I'll be writing his location for you to come and attack. Abeg o. Lamba. Eh, boss. Let's say no. You no see me wey dey house. Yeah, abeg. I forget, no, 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 because abeg, abeg, abeg. Yeah, how about this? Oh, yeah. Big lamba! Hey, very good. Big lamba! Abeg, abeg, cameraman, wait, abeg. No, no, in case of Oga say kidnapper, no kidnap lamba. Yeah. Wait. I no go do business. Abeg, easy o. Who dey check? But me, man. So guys, I'm done discussing the business idea that brought me here. Trust me, on what's coming. Hey. You guys don't know what we are planning like this. Yeah. So happy. I think it's time to go, but you know, there are some investor plans that I'm planning to do. Eh? With which money? Which money now? Mind yourself. Anyways, I'm planning to take out 2,000 naira from that money and play bet with him. FIFA. I'm very, very good at FIFA. I'm not sure say you sabi play. I'll bet you 2K. So watch I chop another 2K join that money. Money don plenty. Investor vibes. So when it comes, I give him the idea. You don chop the money. Are you sure? Now, don't you believe in me? Yeah, go, go, go. Sorry, jare, how far? Boss, boss. I would like the. Me, I don reason now. Bro, I'm in. I'm in. Anyways, I go like to play FIFA. Yes. We go bet. We go bet. Oh, why you dey fear? We go play bet. Yeah, go FIFA. Yeah. And that. Yeah, na go play. Yeah, na go start to play. I don't understand. $2,000. You try with $2,000. Well, we go start with 2,000 naira. Oga, that na beg am money. I wan play game. I go sit down for 9 minutes, play game. 2,000 naira. Oh, just you dey fear. Like, we start with 2,000 naira. Then when the pressure is getting worse, we fit increase money. But we go start with 2K. Yeah, I sure for you. 2,000 naira. Sorry. Yeah, I go charge this guy money o. I will beat him there. That man dey fear for you. For FIFA. You go beat me for FIFA. I go beat you. Ma, bet. Yeah, no. Hey. West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! Let's go. Na court na. Ah! You wan come my house? This one pass court. Baba, see, see, I'm too good. Baba send you go outside. Go send you go outside. Let's go, let's go. Sit down, sit down. After chopping the house, I will take it outside. Give another line, give another line. Oh, never give am now. You never know. Body go tell am. Body go tell you. Let's go. I never see anything. You never cheat your cheat. Person come on our house, wan play game. Una no fear. Una no wan ask if I carry you. Person leave the house, come here. Say wan play game. You no go use hand as am. Forget it. We are serving a living God. God doesn't sleep nor slumber. I'm telling you, you know the answer. I just dey reason how una go take see. Because I don chop this place. For where? Abeg, we just give my boss for that way. Where you give my boss for that way? Oya, oya, support me. Baba there. Oh, yeah. I'm a man, oga. All right. Now let's go. I'm about to have a new oga. Koro, koro. I know say no be today. No be by pass pass. That's it. Hey. No, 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 no. That's it. Okay, you no dey confirm am. No, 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 no. You no dey confirm am. Ah, I'm on 2 minutes go. Yeah. Oya. Ronaldo, Ororo, you never see anything. Ororo, where are you? Ororo. Ah, catch am. You don dey swear. We never start, you don dey swear. Omo, if you come meet me for my house, you go red. Red. Let's go. Let's go, boys. Nothing say. Nothing come out. Nothing come out. Easy, na one. Wetin dey pass so you go fit score. I swear. No worry. You, I'll make sure say the money dey. I dey tell you, you no dey see again. See passes. Oṣé Messi. Messi. I'm a marker. Watch, watch, watch. I've been marking since Tafawa Balewa. Boys, oye! Boys, oye! No! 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 Go, go, go! Boys, oye! Boys, oye! Abba, you say 14-2. What is happening? 14-3. Never say anything. Una house don go. See how many people only me? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ah, ah. That last game wey we score na luck. Oh, now you don, oh, now you don. Mora! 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 Boys, oye! Oye! Boys, oye! Oye! Boys, oye! Oye! Person score, be as if he wan beat me. I no understand. Jesus. Wetin dey catch me? Abeg, I wan piss. Jesus, ah. Eh, na sir, let's go. I no dey even dey shame. I use Nasser dey play PSG. Shame on you. If na me all this PSG, survive for don collect. I mean, that means worst, that means worst of, worst of, how you go win worst with this thing wey you dey? Okay. Eh, let's go, let's go. But I don score am three now. Oh, hey! Ay, baby, come on. Numaro. Ah. 24 yards. Pressure is getting worse, sir. Ah. Dey whine me. Una dey whine me. What dey whine my name? Not seen anything. Ah. Messi wey go America, they no even know. Now I want her. Come on there, let's go there. See, Saba, I say first half 5-1. Last year. I believe I can fly. No support me, no hail my player. No hail am. See how many people only me? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ah, ah! That last game wey we score, na luck dey score. Oh, now you don, oh, now you don. Jesus. Wetin dey catch me? Abeg, I wan piss. Eh, na star, let's go. I no dey even dey shame. I use Nasser dey play PSG. Shame on you. If na me all this PSG, Saba for don collect. I mean, that means worst, that means worst of, worst of, how you go win worst with this thing wey you dey? Okay. Eh, let's go, let's go. But I don score am three now. Oh, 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 oh. Oh, hey! Ay, baby, enter my bone marrow. Oya, let's go. Oya, make we go. Oya. Oya, day don break you. Oga, even that last ball wey score, na I no understand anything wey somebody dey talk, una dey agree. No, una know say you no dey lie. No wahala. No wahala. No police, go. No police, go. I don't understand. If I do my Ronaldo sue, can you imagine? I dey use Ronaldo cry, I dey sue. Can you imagine? Okay, how far? Make nobody talk again, abeg. I don dey vex like this. Which one be sorry? West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! Hey! We go shout una for here, go miss you. Make nobody talk again. Make nobody talk again. Make nobody talk again. Imagine, imagine, see battalion, only one person, and with my end asa. Shame, shame on you. Abalo, shame, shame, shame. I'll beat you. No joke. I'll beat you. Let's go. West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! From two goals down. Oba, I wan go shit. We never play finish, I'll see you there. West Oye! Oye! West Oye! Oye! West Oye! Oye! 2 minutes to go. Oga, no go do anyhow. No go put your mouth. No hold the ball. No hold the ball. Oh, na to say we bet house. No, no worry. We go use money take. I don give them lamba, they think they go build house. I don stress their life. No, na because you know why you lose. Na because say you dey under pressure. You press. Me, I got to pay the. So you get pressure, me, I no get pressure. Sir Billions. If we do 2K doors, yes. Say we do $2,000. You go dey sweat. If you win, you go drop your voice. You go drop this one. Sir, sir, that's why I don lose my 2K. So now, I'm Mr. 2K. Dollar enter. 2K. 2K. I just feel so. Like, that cutlass hold one side o. If I see for my gym, I'll piss you. I'll just shut up. Guys, from today henceforth, make una no follow me talk. That one na lamba. I don tell una. I come una territory, una think say make I no catch una for Lekki o. Everywhere. Yeah, man. Omo, why your face dey like this now? Omo, na double, one double money o. Now, instead of double money now, they don double my problem. They eating the money. How much Abalo collect a day? Na 2,000, that 2,000 be like 200K for me. Aye, how you go take reach house like this now? Omo, na the thing. Abi go call Ayo? Who go call Ayo? Ayo, if you hear my, if I even call am like this, if you hear, like, if my phone, if you see my number like this, trust me, go cut am, he go know say he wan come pick me. I swear to God. Omo, na trekking o. Ah, omo, me, I no fit follow you trek o. If I just reach down now, wrap up camera, I go just go enter bike, dey go like this, go. I no fit follow you trek. I no pay you. You know where we dey? I no pay you. Ah, omo, your money don expire. Yes, now why you dey do like that? Make I follow you trek from here reach house. It's not even possible. Kò possible, padi mi. So how I wan take do this thing like this? That guy go fit carry you. Oh, na true. That guy go fit carry you. I mean, me, I go in and back. It's on my mind. That guy go fit carry you. You don go till law. Nice idea. Yeah. I think what I should do is, based on who you be now? Based on who I be, if person see me say, "Why you dey trek?" I fit tell am say they snatch my motor. Then go drop me. I see am. But they go carry you go, who go pay ransom like this? You wan carry me go, I get una na. You are. Èmi, èmi kẹ̀, kò possible. I have you guys. No, kò possible at all. Omo, bro, I don tire. I don dey sweat. How we go do? How we go do? What to do? What to do? I'm sweating. I doubt we can do this waka. See where we dey. Na see their street we dey o. Bro, I don tire. Man, sit down. Na see their street we dey o. I no sit down for that place. No sit down for that place, abeg. How you go tell me wetin I do? Oh, God. Wetin man put in? Wetin go make me go bet? Eh? Like, why I go bet? At least wetin I for do? You see that 2K? That 2K for first carry me reach Osapa London. Then again, one guy wey I get for Osapa London. I wan use go visit am unnecessarily. You understand? If I visit unnecessarily, ah, bro, how far na? How you dey na? I dey. Omo, bro, my car do overheating o. They just carry am go mechanic. Then you come, I come whine and whine. I know how I gats go drop lamba na because you understand. But now, price for this thing fit don reduce. Check am. Price for, okay, March. Yeah, exactly, March. Hey! You know wetin happen? How much? Hey, the worst has happened. My data has finished. Hey, and I no carry my own phone. Na to buy mattress, mat or something. Na we dey sleep here, na e no bad. Anyways. Wait, from that money, go get recharge card. Recharge card. They still dey sell recharge card? They go still dey sell na. All those ones, all those kind things no fit comot for market. They go still dey sell. But now, imagine me now, dey waka go dey buy recharge card. Well, wetin go sup? No. Make everybody bone face. Okay. Yeah. So if the person recognize me, if the person no do as if no be me, because no make sense if I wan buy recharge card 500. Imagine land, eh? People. Buy recharge card. No bone face. No find way go buy recharge card. But here no be like where they fit dey sell recharge card o. Official. This thing be like fire. So you dey sell card? MTN. 500. Hey. See your face. Give me money. So you still dey sell paper card, abi na you just still dey sell am? They still dey sell. They still dey sell, but no be everybody. I just dey sell as I pay my customer. Oh, okay. A lot of people no want to sell because they see say gain no dey inside. Paper card. E don tey o. I swear. Like, who fit still relate to still dey buy? Because now if you wan buy card, you go just recharge through your app, like bank app. Or USSD. Or USSD. Omo, wow. E feel so weird. You know wetin come my mind now? Back in those days when you dey recharge card, like if you recharge card, if you throw am, if you come write like say you no recharge, you come dey find am. Before you throw am. Oh, wahala na. Don enter. Omo, na to pay data like this. Data is life. Ah, omo, this water card dey long o. Eh, wetin you wan do again? I wan rest. Ah, I don tire. How much even remain again? E suppose remain 150 like this. Can you imagine? Ha! Omo, as e be like this, e be like say me I don dey go o. Lamba, me I dey go, I don tire. I don tire, abeg. You see life? Nobody got you. Now you wan dey go. People wey I got no got me. You don try. Omo, there's something I just realized though about the social experiment. Honestly, like, if God bless you, you stay at the top. Pray and work hard so you can remain at the top. Because e go bad say you reach that top, something come sup, you come dey drop down. Because I could remember way back, this 5K, if you get this 5K, eh, you be baller. Like, you be baller. Now, talk more of people wey even dey survive on 1K a day, or people that don't even survive at all, that don't have anything. See 5K upon the way I still try, no still reach. I swear. And this life, eh, just dey kind. no lie you, like, today really teach me one or two. I swear, 5K no dey fit do human being a day. Omo, the country is hard. Okay, now wey this one wan do me? If I, in how many years I just dey see 15 naira? I never see 15 naira for a very long time. Swear. Omo. Motivational speaker go fit me o. How you see am? Yeah, I feel am, sha. I feel am. I feel am. So wetin you mean na say make I go open church? If na that business remain like this, eh? I swear. I go open church like this o. Name am Lambas. Ah, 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 abeg o. We go find name, we go find person wey go help you brand am. I say Apostle Lamba. Eh, na your name be that one. Apostle Lamba and Sons. And Sons, what the fuck, Igbo man? Oh, bro, I no go lie, I give up. I swear. So, but I give up like how I go take comot for here? Na im be the koko. Ma call my brother, make him come pick me, abeg. I give up. Ah, finally. Ah. I no call am again. Abeg. No. Abeg, abeg, abeg. Ma call am, make him come pick me. I don tire. Ma go house, go rest. Because, guy, to go back home, oh, no way. E too far na. You know where we dey? Hello? I dey, abeg, come pick me for that Sabalo side. Just come pick me. Carry car, carry car, carry one of the cars. I go send you my location for WhatsApp. Oh yeah. Omo, bro, I don tire. Eh? Wetin you dey do? My leg dey pain me. Okpe, we are going home. We're going home. Yeah. Why they do you, they do like them Sabalo boys? He can't do it no more. He don try, sha, mo no lie. You guys are not following me. You guys are trekking. Let's go, let's go, let's leave them and go. Oh, go, no go do that one. Eh, what I enter? What a day. How far now? Omo, see your face. Carry the camera comot for my front, abeg. Content don finish. No. Me, I no fit comot here o. You still fit spend money for where you dey. Na money still remain na. What if you go order, like, something wey pass wetin we budget for today? Eh, why you dey do like that? Bro, take out this camera out of my front. We don finish content, abeg, abeg. So, we don do. Body dey pepper me. I don tire. Ah, wetin you come do today make you tire like this? Oya, e don catch me. Help me tell my PA make he order food for me, abeg. Oya na. Abeg. Oya na. You don try. Make we no lie. You don try. You don try. You don try. Mona, get out. See you next time.